أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2. والنهاردة مكملين في Unit 2. What is a turning point in history? Turning point يعني نقطة تحول بتغير حياة شخص أو حياة شعب بحاله. Number 1. Read the articles and answer the questions. Number 1. What adjectives can you think of to describe the people in the articles? Number 2. How did their actions represent turning points? تعالوا نقرأ مع بعض ونشوف. Turning points, the Rosa Parks story. In the 1950s, when Rosa Parks was living in Alabama in the US, black and white people didn't used to go to the same schools and sat in different areas in cafes, buses and trains. في الخمسينات لما روزا باركس كانت عايشة في ألاباما في اليو اس black and white people ما كانوش متعودين ان هم يروحوا نفس المدرسة. كان في مدارس مختلفة للبلاك لوحدهم والوايت لوحدهم، وكانوا بيقعدوا في أماكن مختلفة في الكافيه وفي الباص والترين. When a bus was full, drivers used to ask black people to give their seats to white people. لما كان الباص بيبقى مليان، الدرايفرز اللي هم السواقين كانوا بيطلبوا من البلاك بيبل إن هم يقوموا من على الكرسي بتاعهم ويدوه لحد من الوايت بيبل. Rosa Parks traveled by bus, and when she was coming home from work one day, the driver asked her to give up her seat. روزا باركس كان بتتحرك بالباص علشان هي بتشتغل في مكان أبعد شوية، وفي يوم وهي راجعة من الشغل السواق قال لها ادي الكرسي بتاعك لحد من الوايت بيبل. She refused because she had worked hard all day. هي رفضت لأن هي كانت شغالة طول اليوم. In interviews, Rosa later said that on that day she wasn't simply tired, she was tired of giving in. بتقول في المقابلات اللي حصلت معاها بعد كده إن هي ما كانتش تعبانة عادي في اليوم ده، هي كانت تعبانة من فكرة الاستسلام، خلاص بقى زهقت من كده. She was arrested for her refusal, and after this, the black people in her town didn't take the buses for 13 months. This peaceful protest was one of the first events in the American civil rights movement, and eventually the laws changed. هنا بيقول إن تم القبض عليها علشان هي رفضت. بعد كده كل البلاك بيبل اللي في المدينة اللي هي كانت عايشة فيها ما ركبوش الباص لمدة 13 شهر، يعني محتاجين على اللي حصل، يعني مش راضيين باللي حصل. الحركة اللي عملوها دي اللي هو الاحتجاج السلمي، يعني من غير أي قلق، ده كان واحد من أول الأحداث اللي عملت حركة الحقوق المدنية في أمريكا. وفي الآخر القوانين اتغيرت لصالح البلاك بيبل، فخلاص ما بقاش فيه فرق بين الاتنين. تاني حاجة عندنا Gutenberg changes the world. Imagine a world in which 95% of people cannot read. Johannes Gutenberg lived in this world at a time when there were very few books because people had to write and copy them by hand. تخيل عالم فيه 95% من الناس ما بيعرفوش يقروا. يوهانس جوتنبرج اللي قدامنا ده عاش في العالم ده في وقت كانت الكتب اللي موجودة قليلة جدا بسبب إن الناس كان لازم تكتبها وتنسخها بإيديها. Ordinary people didn't used to read because they had no access to books. الناس العادية ما كانتش متعودة تقرأ لأن هي ما كانش ليها إمكانية الوصول للكتب. To make the situation worse, people used to write most books in Latin, the language of the rich and powerful. الناس كانت متعودة تكتب الكتب دي باللغة اللاتينية اللي هي لغة الناس الأغنياء والقوية اللي هي عندها سلطة في المكان. Then in 1443, Gutenberg invented a machine that could produce many copies of a book quickly and cheaply. في 1443 جوتنبرج اخترع آلة بتقدر تنتج نسخ كتيرة من الكتاب بسرعة وأرخص. Within a few years, books, posters, and papers were printed in many languages. في خلال كام سنة قليلة الكتب والبوسترات والورق بقى يطبع بلغات كتيرة. The fact that people could learn and share information led to rapid progress in science, culture, and education. الفكرة إن الناس قدرت تتعلم وتشارك المعلومات مع بعض ده خلى يكون فيه نجاح وتقدم في العلوم والثقافة والتعليم. This 15th century invention changed the world in the same way that the internet changed it again 500 years later. الطريقة اللي الاختراع ده غير بيها القرن ال15 هي نفس الطريقة اللي الانترنت غير بيها العالم بعد 500 سنة من الاختراع ده.
كده خلصنا ال two texts. تعالوا نجاوب على الأسئلة اللي فوق. What adjectives can you think of to describe the people in the articles؟ هو عايز يوصف هنا روزا باركس وعايز يوصف يوهانس جوتنبرج. لو اتكلمنا عن روزا باركس هنقول tired, brave, determined, and peaceful. لو اتكلمنا عن يوهانس جوتنبرج هنقول intelligent. طيب سؤال نمبر 2 بيقول how did their actions represent turning points؟ تعالوا نشوف هما ازاي عملوا نقطة تحول بسبب أفعالهم دي. بالنسبة لروزا باركس it was one of the first times a black person protested against the rules which led to the civil rights movement. Johannes Gutenberg, his invention of the printing press enabled more people to learn and share information which led to progress in science, culture and education. ال two texts دول بيتكلموا هنا عن الجرامر اللي هو talking about past habits and situations. Used to expresses past habits or states that don't happen now. لما نلاقي كلمة used to وراها infinitive معناها إن كنا متعودين نعمل الحاجة دي زمان ودلوقتي ما بقتش تحصل. Didn't use to expresses current habits or states that didn't happen in the past. Didn't use to plus infinitive برضو معناها إن الحاجة دي ما كانتش بتحصل زمان بس بتحصل دلوقتي. Number 2 هنا find examples of used to and didn't use to in the articles above to match the sentences below. هنا عندي number 1 people never went to the same schools. عايزين نجيب نفس الإكزامبل بس في used to أو didn't use to من فوق. People never went to the same schools لما قلنا هنا عند روزا باركس people didn't used to go to the same schools. هنا استخدمنا didn't use to. Number 2 drivers often asked black people to move. هنا عندي drivers used to ask black people to give their seats to white people. Number 3 people didn't usually read. في الجزء بتاع Gutenberg people didn't use to read because they had no access to books. People wrote most books in Latin. يبقى هنا people used to write most books in Latin. Talking about past habits and situations. Used to expresses past habits or states that don't happen now زي ما قلنا. Boys and girls used to go to different schools. زمان كان الولاد والبنات بيروحوا مدارس مختلفة. Did you used to have long hair? Yes, I did. هل انت كنت متعود يبقى عندك شعر طويل؟ أيوة. دي كده state يعني حالة في الباست بعبر عنها. Didn't use to expresses current habits or states that didn't happen in the past. بتعبر عن عادات أو حالات حالية دلوقتي ما كانتش بتحصل في الباست. People didn't use to drink bottled water. الناس ما كانتش متعودة تشرب مية في أزايز. طب معنى الجملة إن دلوقتي الناس بتشرب المية كده. الفورم بتاع affirmative و negative I, you, he, she, it, we, they كلهم بياخدوا used to و didn't used to plus infinitive. She used to live here. They didn't used to understand مثلا. لو هعمل questions اللي هي بshort answers ببدأ بدid وبعدين بجيب السبجكت اللي هو you, they, we أو اسم أي حد. Used to live here يبقى Did you used to live here? Yes, I did or no, I didn't. هنا بيقول we pronounce used to as used to زي ما هي مكتوبة between slashes ده النطق بتاعها used to used to. I used to go to bed at 8 o'clock. ما تقولوش I used to عشان دي كده غلط. I used to على بعضها. Number 1. Complete the sentences about the past many years ago using used to, didn't use to, or did use to, and the verbs below. Buy, have, think, travel, wear, write. طب أنا هعرف منين أستخدم used to ولا didn't used to على حسب معنى الجملة ونقدر نقارن بين دلوقتي والpast. طبعا did used to مع الquestion. Number 1. People phones. هل كل الناس زمان كان عندها phones؟ لا طبعا. يبقى people didn't used to have phones. طبعا لازم نجيب الverb infinitive بعد to. Number 2. People letters by hand اللي هي الجوابات.
كانوا بيكتبوا الجوابات بإيديهم، كانوا متعودين على كده. يبقى people used to write letters by hand. Number 3. Women in many countries pants. الستات في بلاد كتيرة ما كانوش بيلبسوا بناطيل، ما كانوش متعودين على كده. يبقى didn't use to wear. Number 4. هنا عندي space يبقى ده question. People to a lot of different countries. No they. يبقى did people used to travel to a lot of different countries? No they didn't. Number 5. People the earth was flat. زمان كانوا بيفتكروا ان الارض مسطحة، يعني هي طريق واحد على طول مش مدورة زي ما احنا عارفين دلوقتي في الساينس وبندرس الحاجات دي. فهنا people used to think. Number 6 برضو space تاني يبقى ده question. يبقى did people things with money. هنا عندي money يبقى verb يمشي معاها buy. Did people used to buy things with money? Yes they did. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة. ذاكروا الجرامر كويس جدا واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها unit 2.